Wel, Simon dwi'n byw yn Llundain, dwi'n 63 oed. Yn ystod cyfnod clo, o'n i'n clywed am Project Million ar y radio. O'n i'n penderfynu trio dysgu iaith newydd ar ôl i fi dysgu tipyn bach o'r Almaeneg. Wel, o'n i'n trio dysgu Cymraeg pan o'n i'n dal yn dysgu Almaeneg mwyn ffindio mas os dwi'n hoffi iaith newydd, achos roedd llawer o gyfleoedd dysgu'r iaith ar-lein. Roedd diddorol i fi defnyddio cyfleoedd defnyddio'r iaith, felly o'n i'n dysgu yn gyflym. Mae'n tipyn anodd yn Llundain, ond dwi wedi ymuno côr meibion yn y Ganolfan Cymru Llundain. Mae gwersi gyda fi bob wythnos ar-lein. Mae ffrindiau gyda fi yn Llundain sy'n dysgu'r iaith hefyd. A dwi'n siarad ar-lein gyda partner siarad yn Morcal. Ro'n i'n eisiau ymweld â Nghasnewydd, lle arall agos i Lloegr, felly o'n i chwilio ar y we, yn ffindio gwefan Menter Iaith Casnewydd. Wel, trwy wefan y Menter Iaith, o'n i'n ffindio mas am weithgareddau digwyddiadau yn yr ardal fel sgwrs y bore yma. Dwi wedi teimlo croesawu yn y sgwrs y bore yma. Dwi'n edrych ymlaen at dod yn ôl.